media rokno norok chwngno kosto khlai naising tongmani bagwi. Chwng tini chini governor bai ringjagwi chwng tini oro phaikha, malai laikha. Chini logi chini minister, honorable minister bo tongo, chini party ni karjokorta soi sat jon phailaikha chwng. Muloto chini bwskango je 30 tarik theke 13 tarik jora, 31 tarik theke 13 tarik February jora je ta parliament o budget odhibeshon wngnai. A odhibeshon o chini 125 amendment jeta chwng BJP IPFT milimani pore, jut sorkar gothon ni pore, obono 2019 no je bill pass khlai rohorwi tabuk bo pending tong tongkho. O pending no jesa khe phano 2026 ni jorao 2000 je next je ADC je election no, abo ADC election wngya TTC election wngthun, abono chaichoknani bagwi no chwng tini chini governor bai chwng malai laikha, a kok no salaikha, hinkhe asas rikha bo bini hinkhe je meeting tongo, bo aro bo tisanai. Hinkhe obono twino muloto dui number hinkhe je Bangladesh bai je Bharat ni bisingo je halok hamya, aboni karone jate Tripura o jate phatarni borok tei ta hapai sithung, aboni bo condition o tong, bwtwi bwtwi prostuti najakkha, sorkar tamo chesta khlai tong abono twi, aborokno bo chwng tei waisa reminder, agi to chwng kok salaikhano, tabuk tei waisa borokno muitu khuli rikha, muloto o duita bisoino twino chwng governor bai tini alochona khlai laikha, khub kaham wngkha, prai adha ghonta ni upor chwng alochona wngkha. Hinkhe chwng asa khlaio, chwng je uansukmani, bo chini obono sothik jagao puchogwi rinai, obono muloto chwng tini malaimani mul karon. Sir, tei kaisa sana muchungma khe je CM ni amalo 125 amendment pass khe rohorjago, tini MP wngwi bobo tongo, parliamentary section o bobo tongo ah jaga khe. Abo joto tei dora nangmani. Thik sakha, chwng boni bagwino je chini je jara jara related je tongnai rokno, chwng borokno bo sanai, chesta khlainai je jesa khe phano obo tisana wngthun, pass khlaina wngthun, karon chini Tiprasa rok obono bohut sal romwino abo naisinglaijak, chwngbo abono chaitogwi tongo. Hambai. Nini cycle rok tongna.